Bangladecór musolman báiyain, hás gorí onorá húciyar. Húciyar ó musolman ó, en hoóde fúinno né onorá? Ítalla hás gorí Bangladecór zonogon báiyain, Bangladecór kolma foijjé musolman báiyain, hás gorí onorá húciyar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati báiyain? Ze ze durot asó, durot sói salamot asó buli acá gorí. Aziya hás gorí onoráre kessú hotá hoiyúm. Hás gorí dusára báindor hañsé e video gán share goríba. Zeéne ene zeddúr niki kolma foijjé de musolman asé, fottí ek ek zonor hañsé e video gán foóñse fán. Ar Bangladecór zeddúr niki kolma foijjé de musolman báiyain asé, Bangladecór musolmanor átor mazé e video gán foóñse fán. Toi aññí onoráre muúntu kada ki hoiyí, húciyar en hoiyí falla hás gorí. Yián fore hoiyúm. Tóile kessú Arkánor babote hotá hoóidde yián onorá fúno. Tóile hotá óilde mor báiyain, añára Rohingya zati ibá Bormar sórkare foóilar sátor mazé añárar hodún Rohingya zati ibá tin hók diya hodún uggúa buk dil sóbi loi. Eén tháin loi añára Rohingya zati Malaysia, Saudi Arab, Thailand, Borma kuna kuna zai faittó. Tóile forohottí hoek bosór baade Bormar hókumotte añára Rohingya zatittú fotó iín haçe loi féille. Fotó iínoré Borma koum, Mog koum loi mili añáráttu iín loi féille. Baade ar motte ki goijjé hoilé mor báiyain, Rohingya zati ókkolóre. Baade ki goijjé hoilé añára Rohingya zatire, añára Rohingya koumore Arkánor zobinor mazé ar moto yayi kefra buli hoiyóre, ar moto yayi ekkán kefra dil. Kefra di baade manúic ekkaf zai faittó. Tóile Rengum zaito no de, Malaysia, Saudi Arab, oinno bibinno decór mazé zaito no de. Tóile Borma hókumote añáráre hontúlota cúru gorí diyé yián onoráre añárár bóicor mazé dekkí diyé, duk homot diyé. Tóile ekkafor mazé aáza goitté goitté ar moto hoódde hondilla, ekkafor zaite hoódde 50 lele za hoibó, kezi loi za hoibó, hoódde 50 lele za hoibó. Tao kanja aibó. Tin loi za goitté goitté ar moto Bormar hókumote ki cúru goijjé hoilé, yayi kefra loi féli baade ar ekkán añáráre habos dil. Toi yián loi ar moto ki cúru goijjé hoilé, Mongdu Busidongor mazé honó thókkaiyá sára eddurór mazé aáza gorí faittó zagar mazé hoódde Mongdu manúic Butidong gile 50 lele aibó. Butidongor bútore hoódde Mongdu aiyédde ói tákile 50 lele lagibó. Eén hoiyóre 50 lele aáz cúru gorá báiye. Toi ekkafor mazé ódode 50 lele loi manúic za aá goré. Héçe ki cúru goijjé hoilé mor báiyain, añára Rohingya zatiye Bormar hókumotor Mog fathi ókkolor añára ítarare ki luksán goijjí? Añárar dórmo zeggúa niki ekkafor mazé 2012t jomaat ala hétte, añárar dórmore mithái dibolla buli hoiyóre jomaat ala ókkol haçi féille. Onorá deikkó de hotá. Jomaat ala háranor baade ekkafor mazé ekkaffán oin dóraiyóre sái banai diyé, fúrat di féille. Tóile héçe añárar gura gura fuain, añárar gura gura bacca ókkole iíne ki hosúri goijjé dé? Tóile ekkafor ziín niki añárar maa boinain bondóre rep goijjé, iíne ki goijjé dé, iíne ki hosúri goijjé dé? Ekkafor mazé endilla burá buri ókkolore mari féille dé, iíne ki goijjé dé? Mosóit modobor só furaf di félaiyé dé, iíne ki goijjé dé? Añára ki Borma hókumotor hítara ziín niki fuñze, ítara thóre ki aññí ókkol ki añárar koume báinge dé? Añára Rohingya zati ki furaf diyé dé? Añárar mosóit modobor só dórmoye ki goijjé bázi ókkol? Tóile hámilola maiyafuain ókkol góttu neelai neelai haçi félaiyé, mari di félaiyé, furaf di félaiyé, doijjar mazé bácai di félaiyé, baksa bóri bóri. Tóile ma báiyain, ítara ki goijjé dé? Añára Rohingya zati ma bóinain iíne Mog koumor, Borma hókumotor ki hosúri goijjé dé? Nombor 1. Tóile nombor 2 mazé aró mote ki cúru goijjé hoilé, Butidhong, Batidhong, Mongdu mazé aiyóre añárar ziín niki Allar gór mosóit ókkol, morkos ókkol bondó gorí di félaiyé. Añárar dórmo loi ítarar dórmo loi ki baza asé? Añára hítarar dórmor mazé ki duc goijjí? Náki hítara añáráre duc goijjé dé yián báfo? Dórmo bondó gorí diyé. Dórmo bondó gorí baade 2012 mazé ammottú añáráre Mog koum ókkol lagai diyé. Mog koum ókkol lagai diyé, fara ókkol furaf di félaiyé. Mog koum ókkol lagai diyóre, Annapra, Muzai, Batidhong elakar mazé hottó hottó fara ókkol furaf di félaiyé. Gura gura masum faicca, 6 maicca, 3 bosóijja, 2 bosóijja fuain dóri furaf di félaiyé, sái banai félaiyé. E gura fuain dóri hosúri ki goijjé dé? Ma bóinain dóri furaf di félaiyé dé, iíne hosúri ki goijjé dé? Añára Rohingya zatiye hítara Borma koumoré ki añára luksán goijjí dé? Añára hítarar ki ziín niki fuñze dé, ziyán niki hítara cíl ókkol fuñze, tarár thóre ki aññí asé, iín añára Rohingya zatiye ki furaf diyé dé? Tóile baade ma báiyain, ar moto Butidhongor mazé yó dóde Mog koum ókkol lagai diyóre endilla haça sára goijjé, maijjé, dóijje. Yóntu gorí baade ar moto 2017t Bormar hókumote farar mazé aái aái dhoóñr dhoóñr elómdar mastor ókkol dóri nizaiyóre duniyaittú fúrai félaiyé. Añárar elómdar íine Bormar hókumotor ki goijjé dé? Butidhongor mazé 2012 mazé héndilla fara ókkol furaf di félaiyé dé, 2017 mazé fara ókkol furaf di félaiyé dé, maimbu mariyóre bazar ókkol dabai di félaiyé dé, gura gura masum faicca ókkolore Mongdu Busidongor mazé íinoré oin dórai di zali félaiyé dé, gura gura masum faicca híine ki goijjé dé? Tóile añára Rohingya zatiye Bormar hókumotor kosúri ki goijjí dé? Añáráre ítara hondilla gorí cáçar diya no naba saita. Decóttu dafar de. Engori 2012 mazé Mongdu Busidongor mazé ma bóinainde rep goijjé. Héndilla gura gura fuainde furaf di félaiyé, haçi félaiyé. Héndilla Mongdur mazé inde guñça fara ókkolor mazé ekkuare guli mari, maimbu mari, ekkuare sái banai féli baade Rohingya koum, Rohingya zatire Bangladecor refugee kemor mazé aibólla rasta kúli di ekkuare tai falar bacár mazé foóñsai diyé. Tóile añára hosúri goijjí dé ki? Tói baade yar motto ítara ek felain gorí óre, Mog koum hodúnore, Mog terrorist óre, Mog bagi buli hoiyóre, inde accíl dé age hókumot ókkol, Lunting, Melattili, Nazaga, baade óilde hítara Mayekar fulic, iín accíl diya, itaráre ar motto Mog party buli hoi neelai di. Arkanor zobinor mazé ar motto maa boinaindóre rep gorá cúru goijjé. Mastor, moulovi, dhaktor ókkol dóri niyói hoçé házai félaiyé, fúrai félaiyé. Itará ki hosúri goijjé dé? Ehóno maa boinaindóre rep goré, maa boinaindóre haçi féle, maa boinaindóre mari féle. Héndilla dóri dóri nizaiyóre, kundailot gólai diyóre, baijjat diya nonaba deikkó dé hotá. Itará kosúri ki goijjé dé? Mog koumoré ki goijjé dé? Añára Rohingya zatiye. Eén goitté goitté aij foijjonto ocáhai i zulum gorát asé. Tóile aññí uán hoibólla saidde, aññí Bangladecór musolman báiyaindóre húciyar hoiyí dé, kiyólla hoiyí dé mor báiyain, yián hoibólla somodde. Honnán, tóile Mog koum hoódin hondila de yián onoráre deháiye dé. Duniyar mazé ferúllaré zudi zaga diyé dé ói tákile añt káraf óo hoiyé dé. Ói ki noó, onorá yián báfi só. Yián ki Arkan hoóde yián ki Mog koumor zobin? Mok koumor náki Arkan hoóde Ruháingga koumor, yían onorá báfi soó. Te Ferulláre zaga dile át kóraf. Tóile onorá soó Mok koum hoóde ín endilla hondilla. Tóile onorá Bangladecór mazé yar age onorá musólman báiyainde Mok zati ókkolóre onorá ki goijjó? Onorá ítarare kessú hóti goijjó? Onorá yar age héndilla musólmanor fuaindóre nizaiyóre rañdíyore hái félaiyé dé héndilla hodún koum onorá lof faiyó dé noní? Zibá néki fua nizaiyóre Bangladecór mazé Mok koume nizai rañdíyore hái félaiyé, átor ga át, théngor ga théng, héndilla rañdí hái félaiyé. Fua íba kosúre ki goijjé dé? Añárar musólmanor fua, kalma foijjé dé musólman, Mok. Tóile musólmanor fua íbaye Bangladecór rañdíyore hái félaiyé dé Mok koume, fua íbaye Mogor hóti ki goijjé dé Mok koumor, onorá yían báfi loi lof faiba. Uán hoibólla somodde aziya Bangladecór zobinor mazé añáráre endilla goríyore, political goríyore, añáráre zulúm gorí goríyore Bangladecór refugee kemot foóñsai diyé dé endilla hodún Mok koum aziya Bangladecór zobinor mazé aiyóre Arkanor bóuta táki, Mok bagir bóuta tákiyóre kúci gorón hoódde yían dhoóñr ekkán dá báfe de hotá. Onorár decór, onorár zobinor mazé itará aiyóre zettór mazé Mok koum hoóde íne zettór mazé aiyóre ar leng táikke Mok bagi bouta, Arkanor bouta táikke de yían, kiyólla táikke de yían, onoráttu báfon sa. Aziya onorár decór mazé aiyóre kúci goijjé de noó. Ítara onorár decór mazé tá buzódde kúci goijjé de, onorár decót kúci goijjé de noó. Onorá báfile laf faiba. Uánolla húciyar en hoiyé de honnánolla. Aziya musolman dec óiyobe Bangladecór. Musolmanor fuaindóre hudún rañdíyobe de. Théngor ga théng, átor ga át. Rañdíyobe hái félaiye de hudún Mok koum. Aró óiye de Bormar Mongdu Busidongor mazé Mok bagi terrorist. Iíne aiyóre zudi Bangladecór zobinor mazé aiyóre zudi Mok bagir Arlen tákiyóre, bouta tákiyóre, Arkanor bouta tákiyóre zudi kúci gorí faijjó de óite tákile, añáráre zendilla néki akse akse decóttu dáfaiyé óito fare. Ar motto Mok koum hoóde iíne Ferulláre zaga diyé fán óito fare, ar eddin yían añáráre hoóiyor dohól goillé fare. Dohól gorít fare. Yíanolla bóli Bangladecór zeddúr néki kalma foijjé de musolman, Bangladecór pablik báiyain, onorá húciyar. Sirif yíanolla hoiyúm de. Noóile añára Rohingya zatiye Arkanor mazé ki hóti goijjí de? Añáráre hóti goijjé de baade añára ítarare hóti goijjí de nái. Añáráre Mok koume hóti goijjé de, Borma koume hóti goijjé de, mosóit modorasa furaat di félaiyé, gura gura masumundé furaat di félaiyé, fara ókkol furaat di sai banai félaiyé. Héndilla hodún koum aziya musolman decór mazé aiyóre, hítarar Arlen tákiyóre, Arkanor bouta táki, Mok bagi bouta táki kúci gorónnan. Yíanolla bóli hoiyóre, onorá báfa sinta goríbolla bóli hoiyóre, onoráre húciyar en hoiyé de. Hondilla koum de yían onorá muúntu laf faiyó de hotá, aññí onorá muúntu hoói di. Bangladecór musolmanor fua rañdí hái félaiyé de. Yáttu aró sotto háraf. Rañdí hái felón hoóde yían ki ekka ekka kéla hotá noó, ma báiyain. Yían kéluna hotá noó toó. Eén koum aziya onorár decót mazé aiyóre kúci goijjé de. Fiskol loiyóre, nasi nasi, Mok bagi bazu ókkol gaat di, Mok bagi Arlen táki, Arkanor Arlen tákiyóre, e decór mazé kúci goijjé de yíanolla, muúmor zindigilla, onorá húciyar en hoiyé de noó, hás gorí. Muúmor zindigilla onorá húciyar, húciyar. Iín koum honnún? Insánore rañdí hái félaiyé de koum. Ítolla Bangladecór musolman báiyaindóre húciyar en hoiyé de. Hás gorí añár hotáre buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.